sud lang. Sud lang, day. Hello, Day, sir, kaday. Nga nubot ka, day. Dili, day. Sinanan mo ako. Oh, okay ka sa fireworks ganina. Will, abigin mo na apil ka? Grabe ka mag-ingon, day. Wala lang. Karon, day, magsugod ang kagabion. Wala na. Sugod, day. O sa tirong lang. Tapoy. Day, atiman na, day. Ang utok, day. Atiman na. Ang nanay, day. Day, unsa man ni day? Ngano, day? Di idilinggikan, day. Day, gamainin ko dito, day. Kaya nang tapos na rin, puti na. Pato, day, mong naong, day. Nagkaputias na, day. Murag, day. Sufa kayo, no? Oh, dapat lang. Sige, day, magsugod na ta sa atong show karon, day. Lidiin mo ko ni mong kwintos, day. Uy, pagkakit pa ni mo. Day, mga centerpiece ni day sa pagkaunan ganina, day. Okay? Dili. Okay, Ikaw, Jude. Sige Sige na, magsugod na tong show karon. Tawagon na nato ang isa sa pangkiitan nga exotic, endangered, o ano sa kayo kasulti niya day sa tong guest karon. Nagnihit na siya. Usiya ang rason sa global warming. Karon, tawagon nato si Inday. Rodel. Campuno! Ayan, kaso. Erich, oy. Erich, patungo. Kaya di makaroy mong fur. Day, malaki ka sa mga iring day. Hindi ka matay na mo, oy. English, oy. I don't understand you, Dai. Day, hinahimaya ang gold at atiman na, day. Uy, nagway. Do you think? Kayo, okay, tsaka na, day. First of all, I would tell you that I speak English because I am from African. Sorry, Dai. Sa what, day? So, what do you want? Sige karon day, natay passion ba? Pageant ko na day. Di sige day, unsa may kasulti mo sa kagalingon day? Guwapa kay ko, Dai. Bato. In English to Day, siya. atiman na. Face value day, diminish na day, deposited na. I've learned a little Cebuano here because I was staying here for a very short time here in Cebu City, so I learned, you know, Patuwa ta day, oy unsa bug ka day, mo ka tukok dira day. So what brought you here? You're I'm here because of my What? my long lost friend. Ano day, long lost friend kuno ay day. What brought you here? Si Sir Globo si katawa. The Ay, friend Sir Globo, brought you katawa. here. That's your... Yeah. I want to see my friend die. Ano siya mo? Kita yung friend mamatay. Ano day? Di ka man adong minatay karon day. Mamanifest ka sa imong naong day nga kanang kuan ng adlaw sa minatay karon day. Ah, gatuon siya kung napintas fireworks doon. Bitaw day. Gamay. Ay, bantong na nagbaot ni Dan. Yeah, die Albert. Sige, unsa may talent di mo karon Sa may day? kanan ni mo, te. Before, Pajat na lang ka day, sige day kay kabaw jud ka mao jud kuan day. Kabaon siya kung kabaon siyang paso. Sige, ikaw na day, ikaw na. Ah, sige. Unsa, mutanong ka. Muta naman ka day. Imo ba talent tay kami mabuhatay kami paso day. Kami na, Bernie. Kakalunga ka day. kitang tulo, die. Ikaw lang? Ikaw man, ikay guest day kami noon pa ko. Ano? Sige na, paso na day. Sige daw. Let's all welcome the Binibining Pilipinas Kalag version. Kalag version. Go Sa mga sis. Wayogil. Sige, Paso Dosh. na in town, Marimar. Anak ni Pulgo. Pak, para, pak. Pak. Sige pa, Juday. Pila may measurements sa floor, day. Oh! Pila yung measurement sa floor. Pila ka square foot. Oh? Kahit lagi ka, day. Die. Kasi, Tanong sa day, oy. Sige, day. Ang sabi talent, Juday mo, day. Sakto, Juday nga. Makaingon siya yung bongga, day. Before today, muhatay sa akong talent. ato lagi. Uy.
my long lost friend, I want to see him first. Ito na to! Panawagan ako sa Christian RC ko din. So, dahil na rin matuan ni Marie. May mo ba ang mga karangga? Dahil, patungin ba? Dahil, sila dahil, patungin! Isa pa na buwak na dyan! Wala kayo buwak para nila? Kawawa naman kita ipas sa una. Sige, sige na. Asa na, kung ano sila dahil? Tawag lang sa tudong kung will you marry me? Tawag ka, di ba? Suggestion pa kunuhay. Okay? Will you marry me? Baba ka. Oh, nandiyan today. Yes. Family picture, family picture. Uy, dahil, nauwa ako. May nose to nose ko na ko. Dahil, ito na nose to nose pa. Gusto mo sa inyo gusto? Ano sa cheek to cheek? Kayo, opportunista ka. Day, English na may day big because you know that I'm from Tanzania, Africa, so please minimize Bisaya. Ikaw na lang, Bilay, day. Ilis na lang ta. English lagi day. Pa-English pa kayo na, Bisaya ka. Ayun. Ayun to ka. Ay, kaya ako magpapatay taga Cebu man day din. Pagkatagasan, Kaya day. ko sa Bao day, nakato ko sa Tanzania day. Bato ra Tanzania kay kagnaw, Nigra kay kagnaw. Pero Mintakas lagi ka ron. Oh! Itaas ang good man niya doon. dili pa ako heart ay taas according ako sa day height. Sure. Gusto mo lagi. Lagay, nakagupa mo dyan katay. Day, minus na kay nata. Ay, panguba na ra, day. Uy, kay wakay ka, ilis, day. Tingnan ako na kumanta. Hello, day. Nakiss na na, day. Nakagupa mo, day. Hello, hello. Hello, my kiss. Oh, sige na. This one. Naday, unsa may portion na sa na atong kuan, buhaton nila day. Nabang ko din siya talent. Ay, talikod ay, kadi makita yung mga Ay mo fur day, luoy kay fur Ay, mo day. fur, oy. Day na. Nawa ko sa akong long lost friend because Nawaw sa ng flower ni mo, day. Wow, I kayo. didn't expect. Wako mag-expect. Uy. Mo kung day siya marriage na ko. Sige na. Karon ato na pagka-close on ang kaning segmento niya. Segmento na. Ayutang ka. So segmento na day. Patakataka na ko day. Lagi ko. Sige na daw kinsa may kuan day. Noste lang ako. Nose to nose lagi day. Uy. Gusto ka, tit. Tito Tip. Tito Tip! Sige day. Gusto siya Karon. face to face. Oh. Sige na Basta karon. nagpaay na mo, day. Face to face. I-close na nato ang kuan kaning segment. Sige na. Bye-bye. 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 Bye-bye, bye-bye. Chicks to chicks. Chicks to chicks na mo day. Sige na lang. First is mag-chick to chick sa umi kaya ako yung gusto. So, ngayon, yung mga gusto, nurse me. Ayan na niya mo na gusto. Demanding. Nasa kaya ka babae mo doon. Passive din. Passive. Ay, go, go! Sige na. Evangelist siya. Lowy? Hinday. Karoon Tapos niya na mga kita. chick to chick. Nose to nose na sad. Lowy to this na, my Day, God. atiman na ang beauty ni mo day. Humana day, humana ang time day. Sige Manaday, na. manaday. Humana, Bidakan bye-bye. niyo mo da. Ay, nataoy. Ayun na, Uy, uy. Sige na, Bye-bye. bye-bye. Awa na